Venons pour t'adorer, l'agneau de Dieu. En ce moment, nous élevons nos voix pour te rendre gloire, car tu es saint. Tu es digne. Tu es Dieu. Tu es élevé au-dessus de tous les cieux. Ton nom est grand. C'est pourquoi nous t'élevons. Oui, je veux t'élever, je veux t'exalter, je veux t'élever, agneau de Dieu vivant. Je veux t'élever, je veux t'exalter, je veux t'élever, agneau de Dieu vivant. Allons-y ensemble. Je veux t'élever, Jésus. Je veux t'élever, tu es magnifique. Je veux tu mérites l'honneur et la gloire. Agneau pur et sans défaut, sans tâche. Je veux t'élever, tu t'es humilié. Je veux t'élever, pour accomplir le vœu de la croix. Seul mérite la gloire, ton seul est digne d'être adoré, nom de Dieu vivant. Tu n'as point regardé ton trône, Jésus, mais tu t'es humilié, tu t'es sacrifié pour accomplir l'œuvre parfaite. Je veux t'élever, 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 Jésus. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Et c'est pourquoi nous venons en ce moment pour le célébrer, pour le magnifier, pour l'honorer, pour l'adorer, pour l'exalter. Que toutes les nations s'élèvent de ce cœur pour porter à l'endroit du roi de gloire des louanges, des adorations, car il en est digne. Jésus, Dieu suprême, n'a pas retenu jalousement le rang qu'il égalait à Dieu. Mais il se dépouilla lui-même, prenant la condition d'esclave. Nulle créature n'est cachée devant lui, mais tout est à nu et à découvert aux yeux de celui à qui nous devons rendre compte. Ainsi, puisque nous avons un grand souverain sacrificateur qui a traversé les cieux, Jésus le Fils de Dieu, demeurons fermes dans la foi que nous professons. Tu as reçu le nom. Oui, tu as reçu le nom. Au-dessus de tous les noms. Le nom au-dessus. Yahweh. Le nom au-dessus des dominations. Tu as reçu le nom. Au-dessus de tous les noms. Yahweh.
que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Alléluia. C'est Jésus. Yahweh.